Agi ang IPF 10 GS tongpru noini simi sing tipralen based on 6 under article 2 and 3 sanmani apru tabu chini bugra taklayo amono greater tipralen thepaui bo sanka sanoi phatarha nino mo san hoka tai je edisini phatara tongnai chini amtai rongbo duldi ni sanka abo article 2 and 3 ni bisingono khobjagu tamu humba jefru negotiation India government by kok salai puru India government bukti ke consider khenyo abo abong chung sanai ro bukti ke nahano abo ulo finalization nai tamni bagi mani Bihar salsa bol dabi ke puru Jharkhand Shibu Sirni to ungkono khobi samani Purulia Bakura West Bengal in kayang Odisha ni part abono kebang abono nahari borok Jharkhand sanmani 2000 ni gongkai BJP sorkar Bihar ni area no tisimi Jharkhand dirika Tripura bomting ngano obo greater tipralen abo asik phelaya demand khai jefro negotiation apruno oi greater tipralen ba tipralen jengman painai lukurogno ang kesana musun tan bagi himale jeng yognani nangka jeng bunyi yagni yognani nangka yognani kaningkai tabu bubugra greater tipralen sani tongtini aro 66 department yago painai India government ni yagni jot to sini de hum ei hum ni simi chengkai finance jot to phaibe kyangkai land phaibe kai jeng mutangjagi mano tawbo edc 60,000 ni kisak kebang borgomai tongku kemayaku abo taibo sekamana bagi tai toklai to tama kesa tama BJP tama Congress jot to phatani borok tai to tongo je mono koboloi segi na habaina ni enkai bugrano hamjagui hamjak mani bisintui oro kuno force krei bugra chini tiprasarno muthangna hnei ani logi phaidi theinangkai angseranai norangno phanredi hnei bugra jotono kobongma bai hamjakma bai tabu bugran logi agi rogo kobangma nukha baksa sawo silai thonoi budnakha 2000 rogo tag rajane ab kamti kri tabu hamjakma bai ang tiprasana hamjago 70 bosor kadul jakha 70 bosoni kadul jangmani yakni tiprasano phiok sinai survival identity risinai abo agi ni kok kia mak khusabo bugra birbikon kishur mani ko bahadur tongpuru 18 punabo sodar volunteer runti bo panda khaipuru bo apru kok kutari kelangkha je nor thanchakai tonglai di khamani borok kabui ani hawo phai segi manu thancha khai tongyang kai norok belwang bainai tai agi profesi bu samatung bong bororok di posara jana tong subah ni kesa agi jeng khonawo je bobo chikam choba nangpuru arobo subah bo kai bus aptiro khai kai jeng kerang kathmorogo chini kothmao khana abo naikhang kai radani hatina chokhak jakhan kaise subah sainai tau radani hatina chokhak jakha boros chokhak jak dokhin south Rajbari South Buskangni Doglamo Aro Master Sujo Senbai Khudiram Busno Murti Tagri Chokhagi Thapungwirka Aro Statue Sanamrika Abono Chokhang Makalaicha A Chokhang Mani Yabolono Tabu Raja Busaka Busabui Abo Kaisa Prophecy Nangna Bagino 70 bosor haingwi Tabu A Prophecy Nangpamer Tab Chokhang Taka Raja Busaka Raja Busabui bini proza bini tiprasarno muthana bagi bo tabu kobokha kobogi jotona hamjagui bono logirika mongke tiprasa bar lokhono hasingsa naui mokolo sarma heklai baike kelai uskang baijalo soyong chief minister Sangbadi rogbai kok salaikia je
borok tibralen sanlia agi bamfro ni amalase develop khajengri borok sanu tabu BJP rok develop khaimenbai borok sanlia এবং সালনো বংনি সুপ্রিমো IPFT ni বর্তিপ্রালে ni kongno thaisapano khusai saya yang kami mulok khai chiri khoglo yo tibralen marnai tibralen marnai ni yang ungkai je jaga IPFT by BJP friendship lorai aja khai tibralen ni kongno khara khai saragya u biplop de ba bongni BJP neta rok tongoi bason nupur kai khorksa IPFT neta phano saragya bason tibralen abo jongno sakai abo femro maklayu obo ahaino peplaya mikhumo haplogo ahaino pera jorang khai peru rajabo bugrabo jorangi peri khaikya noyo tam khai tong ni bong borok bakha sungu bagi tam khai tong tau bahike pepla burun pepla phai necessity mother of the invention proyojon nangkha rajano kaithono ishorno kobogui ringui tabu greater tibralen sanabagi buchaka obokha jora kok sau ni angagi bu barbar jora no kok sanai jora kok saka nang femlo kangke ba femlo ya borok phaikata congress ni agi Mahatma Gandhi ba hina atumsa peplaya jorangi peplau netaji subhas bosbo haino peplaya jorangi peplau chini bubgarawa haino pepla phaya bo do to kichi thik thak khaise bo pepla phai tau greater tibralen sanai ebong oro simoliti bikisa kok salai andros রাখগুই আরো কাস্তে হাতুরি তারা মানে চেখরা মুখুর যা রংনু ego YouTube rogo abo sengagi tiuje nglaiprु budbuta pru blai laini ablai choitor mas ngai klat nomor phai urise thangnai ni kebang ma eko ro kesarok amteke opoprosar khaiya taubo radana opoprosar khayo tamnai boburune andosoman chinnida yang phatanida ahaida tipranida androsoke androso tiprane androso o andros by symbol by kuno factory o symbol abo kaisa symbol si chinno si mari a mari by aro kuno factor klai jegya